Estamos aquí en un nuevo... Hola amigos, estamos aquí en un nuevo video para YouTube. Ahí están mis suscriptores, mis fans. Y al final del video voy a mandar saludos a mis amigos. Ya, voy a mostrarle a mis perros que me acaban de traer. Pero son bravos. Y tienen que... Son raza chata, pero igual cuando él te da la patita, te da todo, pero cuando lo molestas, te persigue hasta tu casa y él toca la puerta así, toca duro así, miren, con su pata, o si no changa con su cabeza, duro, hasta romper la puerta. Por eso nadie juega con mi perro, solamente yo puedo, porque a mí ya me conocen. Y también Nicole y Yael. ¿Qué más? Solamente los niños que tienen animales, perros, nada más los que tienen perros sí pueden agarrarlo, porque le va a voler a perros y no le va a morder nada, no le va a pasar nada. No, ya él no tiene perro, ya él tiene tortuga. Ya. Pero les quiero enseñar a mis perritos. Ahí está, miren. Uno es negro, pero las dos son hembras. Uno es negro y el otro es castaño. Aquí está. ¡Negra! Ahí está. Ahí está Camila. ¡Camila! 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 Camila, vamos. Ahí está. Camila. Ahí está. Negra. Dame negra. Dame negra. Ya, eso es todo, amigo. Y ahora voy a mandarle saludos a Nicole Alvarado Santalla, creo. Y a Priscila. Allá él. ¿A quién más? Allá al Emiliano, a mi primo Brian, a Mateo, a mi causa Enrique, a mi causa Enrique, ¿a quién más? Y a mis perros. Ve ahí uno. Ah, no, aquí está el otro. Está que busca un gato. Mira. Miau. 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 Está atenta, mira, mueve su cola. Miau. Miau. Y en otro video voy a hacer me van a poner la Nicole Santalla Alvarado, creo. Me va a poner retos, mis amigos también. Y lo voy a cumplir. Pero hoy se lo van a ver mañana. Hasta luego, amigos. Adiós.